Harus koko bateh. Di situ pas terakhir cegat itu, waktu sebelum tagak. Kakak mau. Itu aja pesan terakhir. Diviralkan terus, Pak. Ada yang datang dari Malaysia. Kalau dah hilang, iyo tu. Kau malam-malam tu pai kan? Ha. Udah aku cari tu, Bang. Malam kami cari. Aku cari tu. Jam 2 kami cari malam. Ha, jam 2 ribu. Hari Sabtu tu dapat tu kafe tu. Ah, Sabtu pagi baru sobok lokasi goreng sasirak tu. Ah, siapa dapat tu? Satu Aceh. Apa? Pak goreng sasirak. Apa sasirak? Siapa tahu dia boleh lagi atau orang. Iya. Suruh cari apa? Barang-barang bukti polisi kan. Iyo adalah kaget, Bu. Udah lama, Pak. Babi awak pulang hotel. Apo gosok gigi sini, ya? Gosok gigi, yo. Sabo gigi tu, ekor sakik. Tahu isi dah. Kok kacau anu tu lah, Sabtu pagi tu lah, dapat gorengan baserak tu kan, barang bukti baserak. Kau cari ke bawah, cari. Di payuang tu, yo. Siang, Sabtu tu cukup kan. Polisi, yo, yo balu-balu yo polisi tu. Awas sampai apa? Boleh tu tambah, boleh, boleh. Sabtu tu nihil lah hasil, ndak ado hasil kan. Ulang minggu liak. Sabtu tu lah jo tim SAR jadi tu. Yang warga waktu malam tu, malam Jumaik malam tu sampai jam 2. Nah, Sabtu pakai ado tim SAR ka sana. Susah bah, pada hati. Ah, ado hasil waktu Sabtu tu kan. Minggu ulang baliak. Apa jago kalau jam 4 tu. Mati aja tu. Tapi urang ada buah. Islah, kadang-kadang islah tu. Abang aku ya, ya, aku, aku baru sudah lah tahu. Ndak baso payah, ndak baso. Patokannyo ko simpang apo? SMK, SMA, SMP, ado. Masuk jalan raya. Masuk jalan raya, Bu, arah ka Padang ko, arah Padang. Beko, napa masajik tu dah? Masajik, masajik. Yo, ado ko lagi masajik belok kanan. Ah, iyo, simpang kanan tu. Ado simpang ka kanan, SD, SD, SMP, SMP. SD ko baliak, ya? Banyak sekolah lah. Berarti dari simpang tu bara jauah ka dalam? Awak lah. Kalau jadi, awak pagi, awak jadi situ. Itu dah, tu dah, nampak SD 15, ya, langsung ke kanan. Ndak, rumah. Ndak, rumahnyo. Rumah kosong ko, apa? Ko, rumah Budi ko, dari Jakarta. Di ma yo? Oh, mamak nan dilindungi. Ata, itu dah tahu lah, Bapak. Dah tahu dah, dikunci di dalam. Dah, dah. Di dalam kunci. Padahal lah punyo iyo, urang Jakarta punyo. Urang rumah urang lain. Urang lain tu. Jadi punyo rumah ko, urang punyo rumah ko urang Jakarta. Ah, iyo. Sakali saminggu. Ah. Ah, sanak urang barasian rumah. Barasian. Iyo, iyo. Di sinan lah nyo mah manyuruah. Anu, ndak mamak e tu. Sanaknyo mah, sepupunyo. Ponakan ayo. Cuman dek informasi ko, tahu mamak, mamak itu bisa tahu katanya. Itu main dah tekan. Petang lah, petang. Padahal kalau saya, keluarganya, sepupunya itu. Bara? Yo, waktu hari Minggu panangkok tu mah, suruh ka Padang. Lah, tigo Malindo tu, tatangkok. Pai pulang ka Padang. Itu tadi sudah lari. Sudah sih dari lari. Oh, betul apa? Kalau apa karajo. Itulah kadang hukum itu. Kalau Seru dah tahu lah. Seru dah tahu lah kan. Baik ini dah tahu lah. Itu ado dari kepolisian. Kota tubuhnyo di ma? Bawah lah, bawah. Jalan iko je. Jalan iko je lah. Bisa lah, sini aku. Di bawah. Ado musala, tapi jalan iko, iko kanan. Ado musala, iko sebelah kanan. Iko di muko musala tu masuak kanan. Ado simpang. Musala Al Jamilah. Ado kan polisi lah. Tali ado sini. Pondok ketek itu mungkin, sangko urang manyuruah tambahan urang. Tapi jalan pondok ketek itu. Pulau Ketek tu. Oh, kan tapi jalan raya gadang lah tu. Jalan raya Padang. Kata urang lah, kapa samo sini-sini ako. Paja ko dimasuaknyo ka tabek ni lah. Masuak ka tabek paja rumah paja tu, masuaknyo tagak ni lah. Apo awak tu? Nampaknyo. Iyo, Pak. Kapa samo sini ni ako masak-masak. Itu tu ndak bisa apo baracak tu. Aji bisa baracak. Sarawa tu minggu patang dapek uji. Di Lamanda. Dapek bibik sarawa tu. Ya, ado bibik baju rupo. Itu yang apo tu, ado yang batas tu jadi, yang batas tu. Ado tajak, ado dapak. Tajak baru patang tu. Tajak minggu patang dapek. Ya, ado tabek surau. Lamanda Banda Baru, Pak. Hah? Lamanda sawah Banda Baru. Bu, makanan tu, Bu, ah. Iya, Pak. Makasih banyak. Pak, makasih banyak, Pak. Iya, banyak siapa? Dari mana, Pak? Dari Padang, ya. Ya, Bu, alhamdulillah. Makasih banyak, Pak. Iya. Oh, 2 bulan. Pisang lagi ya, Bu? Untuk Pak, Pak. Nah, sampai ke bawah tu lah, yang di lokasi itu. Ini dia ya, teman-teman, si Mayang, adeknya almarhumah Nia, adek bungsu ya. Ini dia si Mayang, teman-teman, adek bungsunya Nia. Mirip sekali dengan Nia. Nah, kalau bagi teman-teman yang kangen dengan wajahnya Nia, lihat aja wajah adiknya. Iya. Nah, dan ini abangnya si Kifli yang baru saja bergabung kembali bersama keluarganya setelah 16 tahun terpisah. Ini abang sama adek ya. Iya. Dek Mayang, udah kelas berapa sekarang? Kelas 5 ya? Kelas 5. Di sekolah pintar juga, berprestasi juga. Biasa-biasa aja. Oke. Nggak apa-apa. Yang penting belajar terus ya, yang giat ya. Besok baru bisa melanjutkan cita-citanya kakak, ya kan? Cita-citanya Kak Nia. Iya. Kalau Mayang cita-citanya jadi dokter ya? Dokter apa? Dokter ya, itu ada foto dokter. Dokter umum, ya. Iya. Itu fotonya ada di rumah kemarin, Om videoin. Jadi dokter itu, dokter si Mayang ya, dokter Mayang. Dokter Mayang. Iya. Kalau abang cita-citanya apa tadi? Jadi polisi. Jadi polisi. Abang jadi polisi. Kakak polwan ya, Kak? Ah, ini kakak jadi polwan cita-citanya ya. Kakak apa cita-citanya, Kak? Polwan. Polwan, ya. Moga-moga aja bisa terkabulkan cita-citanya, Kak, ya. Iya, iya. Oh, si kakak kesehariannya apa? Soalnya ada yang nanya kan. Di rumah aja. Oh, di rumah aja. Iya. Selain sekolah, di rumah ya, Kak, ya? Iya, iya. Nggak ada kegiatan lain ya? Iya, iya. Jadi jaga rumah gitu ya. Kalau ibu benar ya jualan gorengan pakai gerobak ya? Iya, iya. Ya, teman-teman, di tengah wawancara kita juga masih banyak para pelayat yang masih datang ke sini, ke rumah almarhum Nia. Kami beda-beda 2 tahun, 2 tahun. Beda-beda 2 tahun umurnya ya? Kak Rini 2004, Kak Nia 2006, awak 2008. Cuman Mayang agak jauh sedikit. Mayang tahun berapa lahir? 2013. 2013 ya. Sekolahnya Mayang di mana? Iya, seumur sama anak Om. Anak Om juga kelas 5 sih, sebesar Mayang. 08 di muko Pasar Surau. Oh, di muko Pasar Surau, SDN 08 ya. Jadi kalau sekolah dari rumah jalan kaki? Pakai Honda. Honda siapa? Siapa yang nganterin? Di si Mayang. Juga Nia, juga Rini. Oh, biasa Kak diantar sama Kak Nia sama Kak Rini gitu ya? Nganterin, kadang Kak Rini ke sekolah. Iya, iya. Kak Nia juga Bareng. Rini kan sekolah. Bareng gitu ya? Oh, iya, sekolah. Itu adik tu siapa nama? Kifli. Hah? Kifli. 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 Yang di bawah Nia. Tu yang bungsu kan, Mayang yang bungsu. Tagarik nak waktu tu adiak tu. Baik-baik. Iyo, nyo manggaya. Oh, dingin. Banyak gayanya. Ada perasaan. Di Mayang ini anaknya hitam manis ya. Hitam manis. Yang adiknya dua kaki. Iya, iya. Apa perasaan waktu tu kakak tu ka ado nak? Ada. Kayak firasat gitu, cuman nggak tahu kalau firasatnya tentang kakak. Oh, iya, iya. Cuma lemas aja ya, Kifli, ya. Salamo ko di kampuang atau di rantau? Di rantau. Rantau. Di Dumai. Ah, Dumai. Ah, ini Mayang. Ado perasaan kakak ko ka pai? Nah. Oke. Oke, TikTok mania. Sebelum itu, Bang. Kami sebelum Kak Nia kejadian ini kan. Iya. Kak Nia ada bilang sama Mayang, "Mayang, nanti jam 3 bangunkan kakak. Kakak mau jualan kue, apa, jualan gorengan." Pas hari Jumat itu? Iya, jadi dibangunkan sama Mayang nih. Iya, iya, iya. Jadi Mayang nih, nyesal awak bangunkan kakak. Iya, iya. Kalau tahu awak gini nggak awak mau bangunkan, nggak mau awak bangunkan kakak. Oh, dia ada pesan minta bangunin dia mau jualan Mayang, salam sama etek ko urang Koto ko mah. Ah, Nia, Nia. Nia. Ko urang Koto ko, salam. Ayolah, lah tahu tadi. Jadi nyesal jadinya ya. Jadi teman-teman, di saat terjadinya peristiwa di tanggal 6 September itu, jadi siangnya ya, Kak Nia tidur ya? Iya, jam 3. Iya. Jam 3 minta bangunkan sama Mayang adiknya. Iya, iya. Jam 3 minta bangunin, habis itu mau jualan ya? Iya, itulah. Akhirnya, iya, terjadi peristiwa tragis yang dialami almarhumah. Dia pertama pakai jilbab warna biru kan? Iya, iya. Jilbab warna biru kebesaran ya, Mas? Ah, lepas-lepas. Iya. Lepas, iya, iya. Diganti dengan jilbab hitam ya. Iya, diganti jadi hitam semua. Hitam semua. Payung juga hitam itu waktu itu kan. Iya. Kalau nggak salah, kemarin ada yang mimpi sama Kakak Nia nih gitu ya. Siapa yang mimpi? Kak ini. Ya, Rini yang mimpi, Rini. Mimpi apa semalam sama almarhumah? Mimpi, oh, mimpi Nia minta tolong. Kapan kejadiannya? Semalam. Mimpinya? Semalam. Bukan waktu kejadian itu ya. Iya. Pas kapan? Pas Jumat malam tuh? Malam Minggu. Oh, pas malam Minggunya. Oh, cerita di mimpi itu seperti apa? Nia minta tolong. Iya. Apa katanya? Rini tolong Nia gitu. Itu ucapan yang terucap ya. Tapi kalam. Apa katanya? Gelap. Gelap. Jadi dia ngomong kalam, kalam gitu ya. Rini tolong Nia, kalam, kalam gitu ya. Jadi artinya itu ya teman ya. Oh, Rini gelap, gelap katanya. Jadi almarhumah ini minta bantuan kalau mimpinya ya teman-teman. Pernah curhat sama ibu, ada ibu-ibu tetangga situ kan. Iya. Kak Nia ini pernah mimpi. Kak Nia mimpi, Kak Nia ada di semak-semak, gelap. Kak Nia nggak tahu mau pulangnya ke mana. Nggak tahu jalan pulang lagi. Jadi mimpi ibu tu kapan? Mimpi Kak Nia tuh. Oh, mimpi Kak Nia. Sebelum Kak Nia pergi. Sama siapa cerita, sama ibu-ibu tu ya? Ya, Kak Ibu jual goreng? Enggak. Oh, enggak. Ibu sebelah rumah nenek. Sebelah rumah nenek. Oh, iya, yang di atasnya, rumah di atasnya. Oh, sempat bermimpi Kak Nia Iya, Kak Nia pernah bermimpi, Kak Nia di semak-semak, di hutan. Iya, iya. Gelap, Kak Nia nggak tahu jalan mau pulang. Itu jalan. Iya, iya. Oh, itu mimpinya. Itu tanda. Diceritain sama ibu di dekat rumah itu. Tapi Kak Nia nggak tahu maksud dari Nggak tahu, mimpinya itu apa. Iya. Iya, kita kan nggak tahu makna dari mimpi itu kan. Tahu-tahu ini yang terjadi ya. Yang penting adiknya tetap belajar ya, Mayang. Ya, Mayang. Pesan Om begitu ya. Iya. Tetap kompak ya, tiga bersaudara lagi yang tinggal ya kan. Tetap akur sama adik sama kakak ya, Kifli ya. Iya. Sekitaran sini banyak kawan-kawannya Mayang. Kawan-kawannya sekolah di sekitaran rumah sini banyak. Oh, sedikit ya. Jadi kalau pergi sekolah, pulang sekolah, Mayangnya selalu dijemput ya? Pulangnya Mayang jalan sendiri. Oh, jalan sendiri. Keluar gang ni kan ada sekolah di situ. Di mana? Ini kan gang. Oh, jalan yang samping rumah ini? Enggak, lurus ini. Oh, lurus ini, iya, depan jalan besar raya. Iya, iya. Ada sekolah situ. Tempat si Mayang ya? Kelas 5 SD dan sebesar seumuran dengan anak kita nih, teman-teman. Anak kita yang paling kecil juga kelas 5 SD, seumuran dengan Mayang ini. Kalau Mayang setelah kepergian kakaknya ada mimpi nggak? Oh, nggak ada ya. Kifli ada? Oh, nggak ada juga ya. Cuman si Rini yang ada mimpi ya. Mak Ngah ada juga. Mak Ngah ada mimpi. Mak Ngah si Hisam kan, Mak Ngah tidurnya di rumah ini. Iya, iya, iya. Tidur di kamar Kak Nia. Iya, iya. Nah, Mak Ngah mimpi kalau Kak Nia tuh nengok Mak Ngah, Kak Nia ini putih, bersinar-bersinar. Oh, pakaian putih. Iya, sambil senyum. Sambil senyum, kapan mimpinya tuh? Semalam apa 2 hari yang lalu? Udah agak lumayan siap, 2 kali 7. 2 kali 7 ya, 14 hari. 2 minggu kepergiannya. Iya, iya. Ngah si Hisam kan pas kali tidurnya di kamar Kak Nia kan. Iya, iya. Baru ditanya sama Ngah si Hisam, "Udah pernah mimpi sama Kak Nia nggak?" Awak bilang belum semua kan. Oh, Mak Ngah si Hisam udah, Mak Ngah si Hisam udah pernah. Kalau ibu pernah cerita nggak? Kalau ibu nggak ada, belum ada. Oh, belum ada mimpi ya. Ya, teman-teman, menurut cerita dari Abang Mayang, si Kifli, omnya, Mak Samsul yang sempat kita wawancarai kemarin, sempat juga bermimpi dengan almarhumah Nia. Nia datang ke rumah dalam keadaan berpakaian putih bersinar, senyum ke omnya si Kifli ini. Yang pakai baju hijau itu. Iya. Ya, kemarin udah sempat Om, udah sempat bincang-bincang sama Om. Bincang-bincang sama Om. Iya. Sama, kita orang Padang panggil sama Om itu Mamak ya. Mamak itu adalah saudara dari ibu. Panggilnya Mamak. Itu kalau panggilan kita di ranah Minang, teman-teman semua. Lah kelas 3 SMA. Duluan ini dengan kami. Pokoknyo, ado bungo, ado kayu. Kayu jatuah tu ado bungo. Oh, sama yang Itu ya, itu ya, dia. Kali 50 tadi. Ah, tadi mana jadi ibu? Ada apa ibu? Tadi ada ya. Itu tadi ya. Keakraban kakak beradik ya, teman-teman. Sakali baranti tu. Dari Padang, Bu. Oh, banyak dari Padang. Oh, gaek urang anu ya, urang apa? Kandangan. Waktu itu, urang Padang. Pak.